Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, beddemma ur nessaweḍ ara ad nexdem l'émission-nneɣ ass-akini. Ḍran-id kra iɣeblan i la gestion n la chaîne, ur neẓri ara d acu le problème yellan. Aql-i xeddmeɣ srid, je suis pas sûr belli vous le recevez, mais ad t-xedmeɣ parce que ilaq ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ɣef la sanction i tɣawel tessufeɣ-itt-id la commission de discipline yettabaɛen la Ligue de football professionnel. Tessufeɣ-d, txeṭṭa Crif Mellal s ɛamayen uḥebbus n lxedma. Donc, ma tebɣam ad t-id-nɣer s trumit, u diɣenni txeṭṭa la JSK s 1 milyun idinaren neɣ 100 melyun ad ten-txelleṣ la JSK. Voilà, donc, la commission de discipline décide ass-akini, décide 2 ans de suspension ferme de toute fonction officielle et ou activité en relation avec le football, avec proposition de radiation à vie de toute compétition ou activité sportive. Terna 1 million de dinars d'amende pour le club. Akka i t-id-nwali, i t-id-nwala di le site la Ligue de football professionnel, nettat i tt-id-yessufɣen akkagi avec, voilà, donc, ilaq ad t-id-nawi wakini. Tis snat, donc, voilà, d wakini d lexbar i nwiɣ ad nehder fell-as. Malheureusement, ur nettizmir ara, parce que le retour, winat, xas ttwaliɣ akkagi, vous êtes, tikkelt ar tayeḍ. Bɣiɣ donc ad d-rnuɣ awal, c'est que ttilint-d les déconnexions fréquentes. Kul 20 secondes, 40 secondes, neɣ ad d-tili une déconnexion. Donc, surfut-aɣ, tura ma kksen iɣeblan akini, ad d-nettuɣal ad nxeddem srid-nneɣ, ad d-nettɣima yid-wen. Mulac, d ayen kan imi nezmer, nettesyi ad d-nawi, akken nezmer. D acu nniḍen i d-yerran lwelha ass-akini, imahat c'est le ministère de la Jeunesse et des Sports i d-ifiksin les dates, akka ttwafɣent dakini s taɛrabt, donc, ttuɣalin ɣer les entraînements, donc, ayen yeɛnan les sports collectifs, qui concernent les compétitions internationales, ad uɣalen ass n lḥedd, umbeɛd ad uɣalen diɣenni, wid ixeddmen, deg waman, et cetera, dahi lebḥer, neɣ amek i s-qqaren, les piscines, ad uɣalen le 15 septembre, ma d ayen yeɛnan le football, la Ligue 1, ad uɣalen ass n 20 cutamber. Ma d la compétition ad d-ilin, 20 novembre. Donc, le 20 novembre ara d-uɣalen. Donc, d wakini i d le programme i d-tessufeɣ ass-akini, i d-yessufeɣ le ministère de la Jeunesse et des Sports. Di tama-s, la JSK, imyuraren akked imḍebbren gar-asen Crif Mellal rzan ass-akini ar wexxam n Ifri, Ifri Uzellagen, anda i d-ẓuren amkan anda d-yella le congrès de la Soumam. Donc, c'est un geste symbolique pour la JSK, akka tettwalim, rzan akkit yimḍebbren akked imyuraren n la JSK i ixeddmen le stage dinna deg Uqbu akked Ifri, akked Iwzullagen. Voilà, donc, d tagi kan i nezmer ad tt-nini. Txebber-d la JSK diɣenni, belli ad d-yili un stage n 12 n yum i 16 septembre d asawen di Mustɣanem, u, donc, l'équipe n la JSK, ad terr yiwen n complexe iwumi qqaren complexe sportif AZ, donc, d yiwen usensi n rebɛa, quatre étoiles, donc rebɛa yitran, yesɛan akk ttawilat ilaqen, donc, voilà, ma d stage n Uqbu ad ad ifak ass n ssebt, akka t-id-tenna la JSK di la page Facebook-ines. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nwiɣ ad nehḍer ɣef d acu ara tezmer ad d-tawi la sanction, la lourde sanction akken i xedmen i Crif Mellal, anda ssawḍen proposen, parce que c'est le ministre de la Jeunesse et des Sports, d netta ara d-ifken ma ad yeḥbes, ma ad ḥebsen Crif Mellal définitivement, ur ixeddem ara i le sport. Ma la sanction i xedmen, i texdem la commission de discipline, tinna yezmer ad yexdem, il peut faire appel, yezmer s takini, yezmer ad yaweḍ ama d Lausanne, la FIFA, umbeɛd dinna, donc le tribunal arbitral international, dinna, voilà, ad d-yawi lḥeqq-is, ya sanctionner lourdement, ad kemmlen la sanction, d acu ad d-yili daɣen uxellas les frais, aṭas, aṭas i d-yettawi iɣeblan. D acu, tura akkagi, ce sera une occasion i Crif Mellal bac ad yaweḍ ama d tribunal akini arbitral de Lausanne, arbitral sportif di Lausanne, xaṭer tura s'il fait appel, la commission de discipline akini ɣer tin la FAF, umbeɛd tinna, on va pas déjuger tin la commission de discipline. Donc ad iɛawed ad yernu un appel, ad t-issali ɣer le TAS algérien. Le TAS algérien ur umineɣ ara ad as-isemmeḥ. Donc d tin i d l'occasion ad yaweḍ ama d Lausanne, xaṭer jusqu'à présent, bac ad tessiwḍeḍ ar Lausanne, ɣer le tribunal arbitral international, ilaq ama tɛeddaḍ akk ɣef les commissions et les étapes akini. Donc un premier recours, umbeɛd le TAS algérien, umbeɛd d win Lausanne. Donc c'est comme un piège dernier, un piège pour i wid i ixṣimen n Crif Mellal. Umbeɛd dinna ad yawi un dossier bien, bien garni n wayen yeḍran akkit, ça risque d'avoir des incidences n diri, voilà, ma yerbeḥ-d, des incidences n diri pour le, amek i s-qqaren, le football algérien. Et ce sera dommage. Ama lebɣi ur ssawaḍen ara akk i tarwa-yakini, mais tura le train est parti. Ad d-nini kan ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, voilà. Ad wen-iniɣ surfet-iyi, donc on n'est pas dans de bonnes conditions bac ad neqqim ad nkemmel yid-wen le direct akini. Ur sɛiɣ ara le retour bac ad waliɣ est-ce que vous me recevez bien. Donc il y a un problème, c'est un problème la chaîne. Je peux accéder, je peux faire le direct akini, xas ttilint des connexions, mais j'ai un sérieux problème. Inchallah kan ad yuqem, ad irégli. Ad wen-iniɣ kan, s'il y a un problème ar zdat dans ce cadre, ur tettut ara, rzut ar le site www.toutizi.com, akka d-tettwalim ar d akessar-akini, tettwalim-d à côté dakini, voilà, hata. C'est le contraire, c'est le contraire, voilà. Wakini, le site-nneɣ, le site toutizi.com, c'est vrai, acḥal ayakini ur texdim ara, ur t-actualisiɣ ara. Ma yella kra n communiqué n gar-aneɣ, rzut ar dinna, ma yella ikemmel le problème akini YouTube, bac akini ad nsiyi quand même, on va trouver d'autres astuces, anda nezmer ad nkemmel leqdic-nneɣ, ur ken-id-ttxebbireɣ ɣef la JSK, ayen nezmer ad t-nexdem bac ad nɛiwen tarbaɛt n la JSK. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ akka tura, wen-iniɣ surfet-iyi, on peut pas faire ayen ad d-tessiwlem, nuqem tant que ur ttwaliɣ ara amek yetteddu, amek tetteddu taluft. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Xedmeɣ-d niqal le titre akini, Mellal a-t-il piégé la FAF et la CD de l'ALFP? Parce que, akken qqaren s taɛrabt, d lfex, yezmer lḥal d lfex. Voilà, il les a piégés, mi ara t-sanctionner lourdement, ad yessiweḍ ad yexdem des recours, chaque recours ur s-iɛǧeb ara, arma yewweḍ ɣer win n le tribunal arbitral international, dinna d lḥedd-is. Donc, c'est la porte, yeɛni, ouverte i winna takini, i la procédure akini. Umbeɛd dinna ad d-ibin anwi d mistɣaṭ, anwi d mistixsi, akken qqaren. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma nessaweḍ ad nrelancer la chaîne-nneɣ, ma ulac, nexdem ayen nezmer. Normalement, on va continuer. Tanemmirt-nwen, ar tufat.